arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte annemle silinen bir videomuz vardı. Slime challenge yapmıştık. O videoda maalesef silindi. Ben sildim yanlışlıkla. Bu yüzden de bunları ben tanıtmak istedim. Hemen başlayalım o zaman. Bu annemin slime'ı, çok güzel bir kıvamı var. Ben hemen açmak istiyorum. Ama annemin çok güzel patlıyor arkadaşlar. Bir kez patlattım, yani kaç kez patlattım ya. Annem elleyemedi daha ama. Çünkü elinde bir sorun var. Böyle şeyleri, kimyasalları elleyemiyor. Çünkü boraks var ya, o da bir temizlik maddesi yapılıyormuş ondan da. O yüzden elleyemiyor. Biraz açalım. Bakın şu anda bu kadar. Acaba ne kadar olacak? Kaldırdığım yer burası. Şimdi biraz sessiz sıkalım. Çok güzel patladı arkadaşlar. Şimdi bunu alalım. Benimkisi o kadar güzel patlamadı. Annemi seçeceğinizi biliyorum. Annemin adı bu arada Asiye. Ona göre yorumlara kimin kazandığını yazarsanız sevinirim. Annemin adı Asiye. Asiye veya Asya yazmanız yeterlidir. Şöyle yaptım. Şu an benimkisi bu kadar. Sallıyoruz. Birisi sarkmış, birisi burada duruyor. Yırtıldı ortadan arkadaşlar. Acaba ne kadar patlayacak, çok merak ediyorum. Yine patladı ya. Çünkü şimdi bir deneme videosu çektim. Onda hiç patlamadı bu. Bakın şöyleydi. Bu kadar patladı. Evet, gerçekten bu kadar patladı yani. Yani ben video çekmeden önce oynadığımda patlıyordu. Videoda patlamadı ama şimdi patladı. Allah'tan rezil olmadı biz. Bu arada Rabia'nın Dünyası kanalına abone olmayı unutmuyoruz. Değil mi? Rabia'nın Dünyası kanalına abone olmayı unutmuyoruz. Şu an bu kadar. Ben şok. Yere düştü bu da. Saçım girmiş içine. Benimkisi şu an patlıyor. Evet, anneminkisi bu kadar. Gördüğünüz gibi hiç patlamıyor. Evet, hiç ama hiç patlamıyor. Gerçekten yani. Benimkisi çok güzel patlıyor. Bunu da ekleyelim. Şaka. Gerçekten anneminkisi çok güzel patlıyor. Şimdi az önce bu şanssızlık yaptı. Şimdi bu yapıyor galiba. Bakın bu biraz sert açılıyor hatta. Çünkü ben buna biraz fazla tıraş köpüğü koymuşum galiba. Anneminkisi akıyor, benimkisi zor akıyor. Bu arada hasta oldum. Burada şöyle bir şekildeyim, bir şeyle uğraşıyorsam. Bu da yırtıldı. Evet, bu kadar. Ne kadar patlayacak. Buna ben fazla tıraş köpüğü koymuşum. Annem az koydu. Ben biraz fazla koydum bir tık. Bakın şimdi durdurayım şuramla. Bakın nasıl. Şu an burnumu bile geçmedi. Geçiyor. Ay hadi in artık. Ay bizi sinir ettin. Şu an gerçekten bu kadar oldu. Daha şurası da var. Merhaba arkadaşlar. Tam bir şey söyleyecekken oluyor bunlar da ya. Allah'ım yarabbim. Neyse patlatalım. Bakın işte bu kadar açtık, patlamadı. Neden? Şanssızlığımıza geldi. Evet, son bir kez annemin gerçekten çok güzel patladığını da size gösterelim. Öyle bir şekilde videoyu da kapatalım arkadaşlar. Aslında şu an kapatacaktım ama annemin hiç patlamadı diye üzüldüm. Üstten patlattım. Şöyle koyayım. Bakın onunkisi burada kalıyor. Benimkisi böyle sürüngen gibi geliyor arkamdan. Yani önümden. Nasıl bir şeyse. Şu an bu kadar.
Bu gidiyor. Bakın bu daha hızlı ilerliyor. Durdurayım şunu ama. Bakın hiç ellerimi hareket ettirmedim. Çok güzel patlıyor arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz ve müthiş şekilde patlıyorlar. Bence siz de bu slime'lardan yapın. Belki bu videodan sonra bir oda turu gelebilir ya da başka bir şey de gelebilir arkadaşlar. Bu yüzden şey yapmayın. Bundan sonra da annemle bir slime challenge daha yapacağız. Çünkü bu yüklenemedi ya, ben yanlışlıkla sildiğim için yüklenemedi. O yüzden annemle bir slime challenge daha yapacağız. Tabii şunu da söylemeyi unutmayın. Çok önemli şey. Yorumlara beni yazmayı unutmayın, tamam mı? Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın dedim. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.